¿Qué tal amigos de YouTube? Les mando un saludo, que estamos con una lavadora Whirlpool. Vamos a ver qué hace. El reporte es que no lava. Vamos a checar. A continuación les paso el modelo. Ok amigos, pues aquí está el problema. Por eso no hace nada la lavadora. El problema está en el motor. Más seguro que este motor hay que repararlo, ¿verdad? No nomás cambiar el térmico del motor, sino repararlo. Ya lo habían arreglado una vez, a lo mejor hay que volverlo a reparar. Esta es la bronca de esta lavadora Whirlpool.